Tuni hin min kinahpi dinga nakinelpi tengle iti na um ding ham ti thu a houlimna inei nom uvin ahi. Het ding khat chu leiset chunga hi mipha mise tamtah um ahin, adehset a mi bang khat hi kinel hat, chuteng le mi toh kina nom jing, mi kinahpi ding hol lele a kinelpi lele jong mi tamtah um ahi. Hiche lah a chu umdan ithep lou a ahile man lou a mi toh kimohna jing thei ahi. Hiche jeh a chu tunia ihoulimna diu hi min kinahpi dinga nakinelpi tengle iti na um ding ham ti thu a ihoulim nom u hi ahi. Amasapen tah in min kinahpi ding nagot ham, ahiloule kinahpi dinga nakinelpi a nacho tengle dapheu cha na um ding ahi. Lunggel dapheu cha na um ding. Deep breathing hiding. Kinothe thu a nahai lou ding. Kinothe thu a donbut nagot lou ding ahi. Lunggel dapheu cha cool thetna na um ding ahi. Mun khat a hin mi ni, gollhang ni akina lhon in, khatpa chu alunghan dan dan chu boxing ajil a, kei hi kalung ahan ahile het lou ham, koi kahi nei het lou ham, kalung ahan ahile mei-am kabah jeng ahi, tin alunghang in tachan akisen leilui jeng in ahi. Ahin khatpa chun dapheu chan hitin adonbut in, kati bhai, kisen leilui hih ti mo, kei vang hi kalung ahan ahile twi dap bang jeng kahi. Nui heu chan asei in ahi. Ahile hiche phat na chun kina thei louvin aum lhon tan. Akhatpa chu lunghang tah in akisen hen hun in ache mang tan ahi. Achedoh tan ahi. Isei nom u chu ahi ahile, koi tabang ham khat mi nel hat, kinah hat ho chu, mi nel hat ho hin thudih atuh ji lou hi ahi. Athiltuh chu adih lou jeh uva mi ahanel jiu hi ahi. Hiche jeh a chu hitabang dinmun a chu na um tengle min cho lunghang tei ding nagot ham, ahilou kinahpi dinga nakinelpi tengle, nacho tengle dapheu cha na um ding, dapheu cha lung nagel ding, ngaikham tah a thu nasei ding, ti kithing leuva na um lou ding, olmo lou tah a na um ding. Chutile alunghang mama jeng khat jong chu jachat ding ahi ahi. Hijeh a chu min kinahpi ding ham a nacho tengle dapheu cha nalung nagel ding, dapheu a nadonbut ding, nalunghan mel chu namusah lou ding ahi ti hi iseidoh nom hi ahi. Tengle anina a isei nom u chu ahile, man louva min kinahpi dinga nacho ham, ahiloule jukham ham khut toh kisen hen hun a kinahpi dinga nacho ham, ahiloule mi phalou mong mong, mi nel hat, kinah hat hon nacho a nakinelpi tengle hitabang mun chu na otdoh ding, hitabang mihem hon chu nadalhah ding ahi. Mihem hi gancha toh tekahna thu ahipoi. Ahinle hettheina diuva kahin sei nom ahin, mihem chu gancha hilou ahi. Hinla dinmun chu hettheina diuva hitabang eikinahpi nom, eikinelpi, kinahpi dinga eicho ho dalha aphat jo dan kasei nom jeh a kahin sei ahi. Ahile tuhin, lampi a nache pet na chun vohpi khat hi kitum hen hun in aum in, ahile bol lah a kibol chai chai a chun nang chu nahin cho tan ahile, nache in naga kibotpi jeng ding, nakibotpi lou hel ding ahi, nadalhah ding ahi. Hiche bol lah a kibol vohpi chu anop nop in kitum tan. Hichu nang naga che a naga kinahpi ngai lou, na otdoh ding joh ahi. Naga nai a naga kibotpi ahile, nang jong vohcha bang bang a chu bon nanat ding ahitai. Hiche jeh a chu khatvei kom le, hitabang dinmun, jukham ham, ahiloule kho helou, mi jaji helou, mihem ho chun lunghang a akisen ham, akitom ham, mi anel tengle hitabang mihem ho chu thipbeh a, hitabang mun ho chu thipbeh a otna dalha ding ahi. Hijeh chun tunia isei nom u chu ahile, koi tabang ham khat kinahpi dinga nacho ham, nakinelpi ho chu dapheu cha nalung nagel a nadonbut ding. Chule dapheu cha nangman hitabang mun chu na otdoh a, hitabang mihem ho chu nadalhah ding ahi. Chutile miching nahina chu min ahetdoh thei ding ahi. Tunia min kinahpi dinga nakinelpi a nacho teng, iti nadonbut ding ham ti thua houlimna inei u ana ngai ho jouse, naumna mun cheh uva Pakai Pathen in phatthei naboh tauhen. Umdan hin nanu vin cha en dop pi dan hi video kasem pet na kipa um e. Thank you.